tini ingkha 4 September Triprani Royal Army hinjangnai NLFT tai ATTF Bharat Haktorni Rajdhani New Delhi o kaisa surrender roi ekotsan khlainani thangi tongo ajaga tongnai Bharatni Union Home Minister Amit Shah tai tongnai Triprani CM Dr.Manik saha tai tongnai Bubagra tai kwbangma leaders rok Hakai borongni memorandum yaphar je borongni demand tongmani amono accord sign khlainani hinai chung koktomani bisingtui sawai mangkha tai koktomani bisingtui saimangka je o surrender rinai rok kwnai bodol milui total 400 jon hinai hakai Bubagra bo sawo antike naslemung tai violence no tuyawi chini man thainyo chung kok kachang kai salai no chung nawai manu hinai constitution ni bisingtui Hake botebo sawo chai tongma krak bai omo hai tini ingnani thangi tongo hnai Hake bo Home Minister no bo hambai yaphar kuno kaisa sik lama hamya nayawi o jora no naisingi tongmani bage hake norokni wanchungma butui norok komini bisingti ke shahar manu norok o je ingna nai tongmani surrender ingna nai tongmani New Delhi o amo chara sajak na chajagya hake norok joto siwo Tripura tai kwbangma notice haste rogo amtiki insurgency asaimani karon hingka kaisa no o jagani borok rok develop ingya tai kubuni jagao tongnai borok rok o jagao settling o jagani je indigenous o jagani original borok rok no minority slamani o jagani je indigenous tongnai borok rok original tongnai borok rok borokni jaga no nawi kwbang nok tangmani o jagani resourcer rok nawi o jagani hani bwsarok no kai kwrui khlaiye bongni identity rok kmarinani nai tongmani amoni bagini kwbangma notice ni haste rogo insurgency kwbangma ajayu hake tabuk NLFT tai ATTF ni demand no nasigi borok silaima romani amo central gosipano fulfill ida angno ingya amo jora se saimanai hake tinin biram suno nornate kaise kok sanam sungo ani hindi channel botongo YouTube channel amte khena ang video khaya ar Tripurani kwbangma je kok tongmani je bisingni kok hujak tongmani chini kwbangma laibuma tongmani Tiprasa rongni chini kwbangma je o jagao yok samamaya जों हामक्रे क्रिं तंगमनि आमो आं हिंदी बाय सानानि बागे आं चाइतोगो हिंदी तो आं सक सारेवि मिया जे आयां मेनलैंड इंडिया नि बररक सामा हाय बाद आं चाइतोगो आयांगो तेबो चिनि भारत हाक्तरो चिनि Tiprasa रंनि जे बिरमान तंगमनि आमनो आं तेबो खनारि मानानि बागे हाके नरक आमनो चैनल हाबै नरक भिडियो नायमानो तै चैनल सब्सक्राइब खालामनो आमो डिस्क्रिप्शन लिंक रेजाक तंगो आ चैनल नि हाके तिनिन भिडियो आमसुनो जतनो हामबाय खुलुमका